Rajasthan State chung Dolpur District Rajakhira khwa a khosachin Risia chu Delhi lama company pakhat noi atna thokin oma fa pathum nei to in anupi fanauti ero an kholama anu le patinen an la khosa ho thunga Risia hi cholmang hian an kholam hi a ho sing lutuk lawaniang thalidana ni soma changa ni sompanga chhongvel cholmang turin hotlang pui chena anupui Lakshmi pu in apasal mundanga na thoka a oma cholsi awangin afati holo enkol chu akova engkim oma achang chuan pabertil lawa fanau enkol chu harsati changte po nei fowin apasal chu anno fa ho ana thona mondeli lama shoive mai tura ngin changte po nei thin tin hengba ka hian apasal chuan state danga ana tho chu bansana an chena inturte sakveya leilet enkol ve to mai tura ngin chang po anga a mase apasal rese hian anupui thu sei chu angai pui mote chamlo annu pa po anin ti thiam lo pha fo thin ani chutianga hun engmo chen lem nu chuan risia po chuan an chung ko pola in sak chu thati na nei chawin in sakna na tul tur le mamo tur sang sang te chuta hun man lai tak chuan van doi thak takin apa u apa pui boral thoin arun deng le ta thuta anna thona mundeli atangin an khwa Rajakhira Rajasthan lama arang theyang berin hota a ti chuan apa pui boral atanga kar khatna vela anin sakna tur bongrwa vela khomdan tur le poisa tul tur zate achut fel sa veka hi achan po anna thona lama letle wata tul dona asheda wanga ro manna hi siam ani nge a wanei thak takin in sakna tur bongro zor ezong dipaka anweng chunga minen in tongin an pani chuan ro manate an siam ta a in sakna tur cha khai engkim anne na tanga la turin dipaka chuan lo shila risia po in atana ol samdona asheda wangin dipaka soyang chuan adora chang chuan amamo turang ang chu ala khom chanta ani he a thian pa dipaka po hi nupui nei ve to thoni in fa pakhat ani to nge a risia po achol rang theilo awangin atul zol pui ro manate asiam zo to khat nu chuan Delhi lama anupui fanau te chu aliam san le ta a anupui Lakshmi po in athe anga anin sakna lama khosave in na thokho en kolchina an bongrola khomsa te po an mangzau ti ta der mai Lakshmi chuan apasal risia chu phone bia in bungroa an mo mobile tor thote ashila risia chuan choldil le in thani vela thang bole nuwa cholmang tur bok chuan ron hole theita hlova an sum nei ten an na thona kal zela atlin dona ashiat la awangin achian pa dipaka hnena brick ita aba alak saka arem chan ma sakbera rula adil ta roya dipaka po in lo she thiamin aba chuan anin laktir ta a chutia an har satna she thiama phaltak maya ita abatir chu alom ime maya anin sak chung zong alama mo zel dona asheta wangin achian pa dipaka chu abe chengai mi ulawa tilom dan turkong azong zel ani deu bermai nikhat chu resia chuan dipaka chu an ina choi turina soma dipaka po indu saktaka achian pa somna chu pomin ruap manna siam donin dipaka chu resita chen ina choi chu alo chakril roviau to anyang atuk zan lama arem chan theidon thuwa shilta a ti chuan atu khwa alowara zanlam aloni chuan dipaka chu achian pa te ina choi tur chuan abai kin in khal chuak ta a avui khat kalna tur ani wangte po anyang a phor po phor ril ro hle ani receipt in avathen chuan resia chuan anupui chawkalama e rongbola om Lakshmi chu ko chhuakin achian pa dipaka le anupui chu einmel shatir vela Lakshmi ero chawkalama alet ve maya dipaka chuan resia chu nupui fel takle mel thata kane awanga lompuina thote shilmol molin resia po alom der ve vewanyang annui dun ta bok boka chu e an siama dokan kila an choto nu chuan dipaka chuan achian pa nupui Lakshmi chu mel tha lo ti deuh nge moni an choi chung zong chu aril ruwa thil dangte wakalang lo a chome siam chu remchang apmangin an faksak vela Lakshmi chuan alo chan dan vela le om dan vela chuan apasal laka hlim lo ria wa shiatna ane ta tlat mai hun engemo chen an ti ho nu chuan dipaka po ho vele ta a in na thlen nu thlengin dipaka chuan a thian pa nu pui chu mole dan turangai to renga ma se chuan lam remchang mo thei mai bik lo hun le ni ral zelin risia po atna lama bok Delhi lampana aliam thlakalo hun le ta a akal don ni takhian an in sakna ita chu na thokte chuan label angai don thuan wa thlena ama ero chu akal chho hun to si awangin anupui Lakshmi chu achian pa dipaka phone number pe in ita chu lova order mai turina tita ani Lakshmi chuan apasal risi Delhi lama kaltura athlaliam nuwa
pasalin titura ati angin Dipaka chu phone kal tlanga va bia in ita an mamo tho awathlen ta a Dipaka chuan ama nge ita ronda tora kal lautumin atum ange chuan a thian pa te in sakna lama chuan akal ta a Lakshmi chuan lo dong songin pakom nuam tak le miril rungil tak ni na sia a nidanga po bungraw mamo tul vela anin biak ba ka Dipaka chuan Lakshmi chu an ina kal chelin a har sanate azot fo thin ani tharuk vel an boy pui no chuan an in chu an sapum ve theita a Lakshmi te nu fa ho po an hlim hle a chuti rwalina pasal no le pa te ero an nom lo hle thunga hetia in sang an chan nu hian Lakshmi le Dipaka chu ani tela in bezing tel telin a pasal Delhi lama na thok a om lo hlan chu remchang a mang ta fowa tum khat chu Lakshmi chuan Dipaka chu leng tura somin hemini hian a fa upalam te pahni ero an pi le pu te in lama an om hlan ani a an fanote ber kumria ta upa khusi ero anu bola om thunga Dipaka chuan Lakshmi somang chuan tlai thim the ta baika inkhal chuakin Lakshmi ti en chu apapan le ta a himizan hian anin komtui deuh te po anyang zandar som pakhat vela an fano khusi zan in thiar to room atanga ron chuak chuan sitting room a anu le Dipaka thudon chu ron hmuin no pangchhia mai alani awangin Lakshmi le Dipaka chuan ngai that lo na an nation lo zinglam dar ni vera Dipaka hian Lakshmi hi atin san chau nge a huna liam zela a pasal pa chuan amonu hniana Dipaka an ina alen fo thina chan zotin Lakshmi ero nutling ti taka pasal pa te chan dan to ka sia a fano khosi in apu chu a shel nia ngain film khur taka hun an mandun a chol to don tho Dipaka chu phone na shil nge ani thenom khoweng te po Lakshmi le Dipaka laka an mit alo khomviau hlom to helo ni a agralama te po then kha chuan an pani hian alo mu to hiala heng zong song tho a pasal pa ina shat no chuan a fa pa hri sia chu phone kal tlangin thil thlen dan li anupui khosak dan zong zong azok shilta a pa chuan risia chu amonu le afa te chu Delhi lama akyang omve mai tura shwai thatorin a shilta a chu an chung kota na thabir nia a shat wangani risia chu athu sia chuan a chong tak zeta a thian pa arin em le ngal anupui laka alo khosak dan chu mak ati em a thinrim ta hle a athu sia chu han oi mai po har sa ti ani ma se a shil tu apa ani miawa thil thleng tak tak ani nge chu a ring nget bur boxi Delhi atang chuan in lampanin rang takina thlok ho tapang wanga in a thlen chuan risia chuan anupui Lakshmi chu thil omja zot ngalin anupui chuan Dipaka dora anin sakna bongro lak bathau an rul thei si lo awanga aril ro ha thu lo shila risia chuan anupui le fanau te chu Delhi lama ka shwai thlave mayang chu kan ba chu ral khata tang puin rol thelom ti in a shila ma se anupui ero in adu ta tlatlo atu ka risia chu Dipaka te chenina kalin anupui laka akhosak dana alom lo thole an ba zong zong po athona company sumpu ka rolwat atum tho washilta a anupui laka hetianga acheli ani chuan atana apoi tor tho thlengin vona achak chhuakta ani Dipaka ero room le lammaya anupui omvereng awangin thinrim viama se anupui na hriat hlo awangin okisang puina changam lawa anupui in asha chuan har sanalian zok atok theiti a hrenga risia chuan athona company atanga abaro la tur sumpokin Dipaka chu an cheni na kalchelin aba chu avarol taveka Dipaka chuan vona thu chak chhuak le in anin hau thinrim viamaya Dipakan risia na ilaka inupui hi alung oilo ani ati te chuan ati thinrim thar hlek nge a thinrim tak chuan anin kalsan vele maya February ni somni pali kumsang ni somni pakhat arun her chhuaka Mansukpura police station lampana mi pa pakhat athom no haklaya thisen kai nuang ne na tlan mek chu thana incharge inspector office singa chuan lo hmuim police station aron thlen chuan ama chu risia Rajasthan Dolpur district chunga khosa ni ti police chu ashatir ngala police te chuan thil thlendan kim changlo zot watim risia chuan police ma a chuan anupui Lakshmi chu mi padang laka ache swalai amu awanga athinrim insum zolavin ami pakhosak puizok Dipaka chu pantnain alua thirtlona awak tho asweita a voithum vel awak nu Lakshmi chuan chantumin ron pantnai le a ani po hi kalovo ve tamai ani ti in police ma hian in puang ngalta ani thil thlendan kim chang police ma a asweidanin February ni somni pali kumsang ni somni pakhata Delhi lama kaltur angin insiama ina tangina chhuaka aloro manlok angin anin sira tomrukna asiama atomta a darkar level atomna hmuna a omnuwa a thian pa Dipaka chu
an ina ron kalin in chung aluta chuti lai tak chuan ani po an in lampanin atomna atangin achuak ve wata in chung lo atum chu kongka an lo kalman der to a voi tam tak kongka akik nuwa po an hong theilok si lo chu po na lo changin anu darka chan ve vela kongka chu anon hong ve shama chu vele veranda a thertlon chu la in chung lo om dipaka tlan chhia tumalo in samre mek chu avota ngik maya leya atlungal topa voithum vela wak nuwa lakshmi chuan chan to min ron pan nai vele a chu a thertlon ken bok chuan alo voleta ani dan angin dipaka rawang le lakshmi rawang chu postmortem ani a dipaka rawang chu a chungten an la a lakshmi ero rawang hlom tu nei velavin police te kai shwaina in halral ani thonga risia po athil swalti te police te ma a apon fel nuwa thuboi rit tak siam sak ani a February somni panga kumsani somni pakhata kota shwaini in hemini vek hian jela da lukngal ani